Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asung batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudain, intay bukit kita na ti surat, ti pagayang tayo naglingad, itinagan at Jasmine, iti probinsya ti Isabela. Kastiman ti surat ni Jasmine, ken ka Mang Bianong, naimbag nga orasyo amin dita Lady L Productions, may sakmat kadagiti, marayray aw kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang. Ilingad naklakuman itinagan Jasmine. May sak misis. Nakapagsurat akmet takayat kumanti paiwanwan ken ka. Kastoy man narugyak ti salaysay ko, Mang Bianong. Ha? Anyat ko almon, tapay agsangsayit ka si Mang Pat. Bakit? Hoy, Celso, anyat papaspasamak ka. Anyat sangsangitam. Ata ka din na tayo kabagyam? Kwa, bakit? Awan. Anya nga rod nga iti sangsangitam. Kwa nga main bakit? Nagkapwa ka di baklaran. Tanda ko magatangi ka para kan ka. Ngambiti bayanak ko man. Ay na, awan mo tindi kwarta iti bangko. Kita man iniwan na pa iti bangko. Anya? Kat no namnamaag ka nagsweldo ka itan. Isungaro na napanak iti baklaran bakit? Tagumatang ako may iti pasarabok ka. Kastamat ka nagiti ubeng. Ngamit ikaw tagtagwarta kay na, awan mo ten, nakangangan ti bagkaw. Ammo mabaklaran ti papanam, ado ti tao ijay, ngam binaybay am ti bag mo. Di ka lang nagan-anad mo ten. Apag-wait lang ngayon pan ko iti bukot ko, dagpilpili ang iti katangag. Ngam napaspas-pas man mo ten, di nangalay ti kwartag. Ay, hanya mo ten. Agawid tayo langin ni Jezabela, nakastoy mo't lang. Kanayon ka amapukawan iti kwarta. Di ka lang naknakimot ten, Celso. Kasano tayo pa itan ngay kadagiti ubing. Nakanganga tayo, ngaging gay ti makasweldo ka manan. Kwa, sana balay. Tatasang aribo dito yung anabat-bata ang kwarta. Ne, kunak man no, nadukot ti kwartam. Kwa, antayin sinakasang aribo, hindi nagsweldoak. Iso tinabati bakit? Alam mo na ito'y, yan anay tayo naging kay tagsweldoak manay. Madam Aurora, ang mga nuka sa pulam mo ti para dalos iti salon mo. Alaan nakman ngagtrabaho iti salon mo. Uray para dalos laeng, tapno makatulong akmot akin ni Celso alakay ko. Anya? Ne, kasano kumangay nagtrabaho kay ti salon ko, kat adamat anak mo abambantayam. Sana bale ta nasisingpot da madam. Itugot ko idano daytay mapanak agdalos iti salon niyo. Sana bale ta asidaglaeng mo't iti pagnanaudan mi di salon niyo. Sigurado ka makatrabaho ka nga uray adda sawsawer mo? Un madam,
Kasapulak kami na talaga ti panggedan. Ala nga rod, agtrabaho ka iti salon ko, Jasmine. Anusam ti agdalus ijay. Ay na, agyaman madam. Saan ka napili iti trabaho? Ikagumakaramidan ti trabaho. Tapno saan kayong agbabawi ang mga kanyak? Agpaisaw bakit? Addan panggadam? Wan, tapno matulungan kamot ang agtrabaho. Ay na, nasayat day ta na panunot mo bakit? Ay, wan gayam. Ape anala daw ka anagawid. Kanayon kamot na maladla daw asumangpet. Amumot analabos ti traffic dito yung Manila. Saan kamot nga apektado iti traffic? Tatren lang mo ti paglugan ng mga agingga iti trabaho. Nurumwar ka iti istasyon ti tren kat pag naimlaan nga mapaniti ayan ti trabaho. Iso asaan ka nga rod ama traffic? Kaya't ko asawain, imbaon ni Buskaw. Iso akapilitan na nagluganak iti boss, anapan iti nang ibaunan kanyak ni Buskaw. Na-traffic ak bakit? Iso anarabyanak. Kasta? Wan, bakit? Ang sana bali. Ta sa pagtulangan ti agawid, inton bigat. Anyamot ni Celso. Awan manen. Sapay ita ti kaldawan ti sweldo na. Kunak ama panak agpalengke ti masapsapol dito yung balay ng awan pay laang. Ne, amangan isumat na itan. Bakit? Apay na agkalat ay narakot na. Sapay agsangit ka kasta. Anyat mo paspasamak ka. Nabudulak bakit? Anya? Just kinay-jaya bakit? Makay ayaw ti dilala. Kaslang paypay so amin niya bagbagana. Pagamuan, taintad ko kinkuha na ti kwarta. Hindi ko pimalawan. Tako na na makain inom. Gumatang lang iti danong ko na na. Pagamuan, tadya akong nakita pa eh. Kan, manungay tintad mo ang kwarta. Ay na, naalan natin si Bubugol na sweldo. Bakit? Nabiktima akti bodol-bodol. Ay na, nagmulang lang kamutan, Celso. Tunggal agsweldo ka nga agda ka babalaghan ang mapaspasamakan ka. Jasmine. Anya kamutan, di ka lagpampanunot-mutan. Abay kami na kompormete ka sarsaritam itirwar kat nagano di manangal lilaw dito yung Manila. Kaslawan mo't manaknakam mo. Tinak mo tin pagsasawa na. Siyang lang arudon tinabudol. Kasano, kat di ka mo't kami nagpampanunot. Makapasurong ka lalaki. Di sinum ti pamilyam, gapo iti kinamot taleng mo. Kasta akanayon mang biyanong. Tunggal madanon ti sweldo ni Celso at dati mapasamak, masipdutan, mabudol, kananya pa'y dita. Iso asyak ti kakaasay mangisapsapol tapno agdalaeng lamutin may. Madam, amang ano mabalin mo ti bumali itabulan. Awan nga minan ti igatang mi iti kanan mi. Anya? Ne, apay ang maibusan kayo, kat agtrab-trabaho kayo mat nga agasawa. Agtrab-trabaho kami ngagpaiso Ngamawan mo ti maipaiman ni Celso asweldo na kanyak. Anya? Nagimot-mutan, tadi na ipaimakan ka ti sweldo na. Kasano ngay ama ipaiman na kanyak kat kanayon mo't amasipdutan ken mabudol tunggal sweldo na. Anya? Dayta ti pudno, madam. Ay sos, Jasmine, agridam ka. Amang ano yalalis mo ni Celso day taalipuspos mo. Ha? Saan mo't ngamin anak kapapati dagiti rason ti asawam? Iso nga agridam ka nga rod. Saanan nga uso ti martir ita, taamang ano paltugan da ka, ijay luneta. Marabyan ka kadimanan nga agawid indon, madamdama. Wan, bakit? Siguradong adaman ng ti overtime may. Celso, nasingpetak nga asawam, saan ka di? Katuan mo't bakit? Nagsingpat ka nga asawa. Awan na pulos ti makunakkan ka. Nasayata mom dayta. Saan ka na makasapol itikas kanyak?
Iso addi ka kumaaglok-loko, Celso. Nay, agoray ka man. Apay akas tati ibagbagam. Kaslaki din adda aramid ka. Awan ti bagbaga kanya. Si ka lang timang pampanunot iti dayta. Malaksid laeng adda ilimlimeng mo, Celso. Agawid ka din, Celso. Madamdama pa'y. Kunak no agawid kan, tagiddal ta ko man. Adda pa'y papanak. Iso nga muna kan niya gawid. Kasla ang muklatan ti papanama. Ngayon na aganhanad ka. Di kagdanag. Takanahin mo't niya agan nadak. Palpalagipan kalaeng, tamangan no, malabsam, narikatain. Mapit lang Kasaritak bait ni Mrs. Iso ti umawawag. Nasayat mat no ni Mrs. di umawawag. Kunaklaki din no jay, kwa. Si Kamit. Ay, tagtagari kasaritak bait ni Jasmine. Jasmine, aday bagakan ka ngam saan mo nga papaan ni Celso? Panak na kampay ti amin. Ha? Anya ti kayat yung asawan, madam? Nakitak ni Celso nga dakadwa na babae asimrak iti maysa a hotel. Anya? Saan anay gagara ti panakakitak kan kwa na? Tanaira na at traffic iti adak iti batog ti maysa a hotel. Pagamuan ta nakitak ni Celso asimrak. Kat addagab-gabbayan na a babae. Ti awanan pain a lalaki. Saan mo pa'y ngapapaan Panagnakampay ti amin. Mga nusyak mo tinagbiddo. Agyaman iti dayta na ibag, madam. Talaga akasaritak ni Celso. Nagsweldo kayo itay saan ka di? Kuha, bakit? Ape asaan ka makasao? Kuha nga men. Nahuldapak itay. Anya? Bakit? Kabayatan di pampandag na kidi Pasay Station. At na nang ito piti balisong na kanyak. Iso ang kapilitan nga inted kundi swildok kan kuha na. Tano saan? Tunugan nak. Patayin nak bakit? Kasta? Naglalaing matan dagita hold-upper? Budol-budol? Kan manipdot? Tamuda atay mingan ti panagsweldom? Tunggal sweldom nga adda mapasamak kan ka. Siguro, kakadwamot lang dagiti mga ala iti sweldom anya. Kalpasan na, kaduada kamutan amapan iti hotel apag check-inan nyo. Anya hotel nga ipagbagam? Anyat amok ngay. Haganad ka lang, Celso. Tasabali ak amakaungat. Sikat ti amamok ak kaopisina ni Celso. Iso nga ibagaman kanyak no sa dino launay ti papapanan na. Ha? Saan pumasak ti pagdamagam iti dayta? Ni Celso di damagam Kasano nga pagdamagak? No amok mo't nga ulbudan nak. Ha? Iso nga ibagaman kanyak ter aramiden na. Pasensya kan, Jasmine. Ngam awan ti may bagak. Saan ko mo takadwa ni Celso no dayta agsisina kami kalpasan ti trabaho. Mga nukal kalubam mo ti aramid na. Makamukan man niya ti pananutem. Ngam awan na talaga ti amok. Diyaka mo no sa dino ti torturungan na. Kalpasan ti trabaho may. Kaya't kupay panagnekan ti amin may papanitinaybaga ni Madam Aurora Kanyak sakbaya pastidyaret ni Celso Mangbianaw. Taamok nga agulbudlaeng nagdamagak taawan pa managnegkaw. Nagtultuloy nga raw ti kanayo na panakaladladaw ng agawid. Ken ti komporme nga alibay na tunggal pa nagsusweldo da Mangbianaw. Aging gangay ti may sangal daw, kahit. Ti ayop alalaki. Gift certificate ti may sa hotel dahi ti adda iti bag na.
Hoy! Celso! Rumor ka man dito CR? Celso! Rumor ka dito CR, ayup ka! Anay ko. Hoy, Celso! Di ka agarte dito, ayup ka! Rumor ka dito CR, kunak! Nagsakit. Di ka agarte dito, kunak! Lukat ang tiri daw, no, di mo kaya't adadaulit na ito, Kaya't mo tatagbatik pa'y tiri daw? Kalpasan na? Sikat isa runok at agbatan! Rumor ka dito! Anay ko. Ayup ka! Anya ti kaya't asawon dahi ti a gift certificate ti may sa hotel, ha? Gusto ti kinulan ni Madam Aurora. Talaga amap-mapan ka iti hotel. Ayup ka! Asino ti kadwang amap-mapan iti hotel, ha? Pula sisim! Anay ko. Nagsakit. Ay, di nakpan artya na kasta ayup ka! Sana nga gararte, Jasmine. Nagsakit na talaga na umisbuak. Makapadurman ka! Siguro, nakaala ka niti sakit mo. Iti pan na kinanaig mo iti sa bali a babae. Ayup ka! Baboy ka! Tuoy! Aso! Kaya't mo na isinang taytan! Ayup! Tulungan ak, Jasmine. Ipanakit ni Doktor Pakita. Waglain ka! Anay ko. Makamuk iti biyag mo! Karmang taytan! Ayup ka! Manangalila! Nay! Kala at mati panagawid yun dito, Isabela, anak ko. Dito'y kami ngagnagad kadagiti anak ko. Ayan ni Celso ngay. Saan yun asapulon dahi di ababoy ang manugang nyo? Apa yan? Anyat mapaspasama. Ayop dahi di lalaki tatang. Babairo? Agduduma pa'y siguro a babae tinakanaig na Iso ang nakaalan iti sakit na. Anya? Huwag tatang. Iso adyak kayatan ti manang alilaw ang manugang nyo. Makapadurman ang lalaki. Amok nga da dito ita sa hawak, tatang. Iso ang nagdiretso akong dito balayaw. Wen, adda ditoy. Kaya't ko kumamakasarita ni Jasmine, tatang. Anyat inararamid mo, Celso. Apay nga inalilaw mo dyan, anak ko. Apay alino ko. Agpalawagak ko matatang. Nagtalegak kang kaidimpan mo ida nga agiinay di Manila. Ngam konsumisyong magayam ti impapay mo. Pakawanan dak, tatang. Aklo nagtibidot ko. Sapay kumatay kandak iti gundaway ko ang makisarita ka ni Jasmine. Pasensya kan. Ngam jak mabalin apilitan ti anak ko ang makisarita kang ka. Tauray siya. Agburburag ti darak kang ka tapnaw mo. Pumanaw kan. Tatang, kasaritak pa'y kuma ni Jasmine. Pumanaw kan kunak lang arudan. Saan mo apilitan ni Jasmine ang makisarita kang ka no di na kayat. Tauray asino ngagsaad itibiyang na. Masakitan mo ta. Pagyaman ka, tapinanawan na kalaeng. Saan na nga insina day takwam amarunrunot? Jablo ka! Kada na nagsubli ni Celso di Manila, kanayon nga umay dito'y balay. Baybayan nyo atatang. Madurmuna ka makakitkita di pa nagruprupa na. Di nasaya at kasaritam laeng no may manayin. Anya pa'y laga po kasaritak ngay tatang. Diyak la mairusok akasangot ti awanan bain. Sangwaem kat diritsaem tapno saanan asubli diti balay. Tatang, Tano saan mo adiritsaen? Sigurado asaan mo't nga agsardeng dayjay nga umay dito'y balay amang dagdagulay. Agyaman ak ta sinangon ak matlaan, Jasmine. maudin dahi ti apan nakisangok kan ka. Jasmine. Ops. Di nakigaman ta madurmunak kan ka. Agduduma a babae ti inik-iggamam. Amangan numaakaranak pa iti sakit mo no iggamannak. Jasmine, awanan ti sakit ko. Nagpadoktura ko. Naimbagan ti sakit ko. Ay uray pay, madurmunak latakan ka.
Saan ka kumaan nagsakit? No saan aga po iti kinarawot mo iti lasag? Peste ka! Jasmine, agsubli kayo ni Tidanak. Agsubli tayo ni Manila. Na, naglaing ka no agsubli kami pa iti danam? Kan may sa, jakon kaya ti agsubli di Manila. Oo, di mon kayat. Uray dito tayo ni Isabela nga agnaid. Ikarik, agbalbaliw akon. Jakon sublian ti mading aramid ko. Agbaliw ka para iti bagim. Agyan ka dito Isabela no kasati kayat mo. Ngam dinak mapilit ang makidanakan ka. Madurman akon kan ka, Celso. Ipagpakita mo't ni Celso ti panagbalbaliw nan mangbianong saan mo't nagsubsubli ijay Manila. Ngam napunasan ang namimpinsan ti riknaken kwa na. Kat agburet ti darak tunggal malagip ko ti panangloklo ko na kanyak, bayat nga ikagkagumak mo tagsapsapol, tapno dalang ipakan ko kadagiti anak ko. Anya nga tati kasayaatan nga ramidag mangbianong. Rumbeng kaday adya kong sublian a pulos ti asawak, iwanwan nak kuma. To'y pagayam mo, Jasmine iti probinsya ti Isabela. Iti kadwan na kaso, ti panagsina ti agasawa, ket no guilty when no si babasol iti sexual nga aramid. Babaan kadagita pasamak, ti Diyos ket ipalubos na ti inosenteng asawa amang gunod iti diborsyo, ket nawaya a makikalay sa manain. Pagayam ko a Jasmine, saan ko arik na ti riknam? Kat ti desisyon nga ito'yang mo, kat sikalaang ti kang runaan ang makaikadeng. Naustuan ka ni titawain, kat addan umdas asirib mo, sigon kadagiti kapadasam iti biyag. Sikalaang kat awanan sa balay, ti mabalin mangkastigo iti asawam no napudno ken naimpuswan kadagiti ibagbagana iti agdama. Yan tangay kunamat nagbalbaliwan ken saan mat mailibak ti kinapudno nga isupay lang ti ama dagiti annakyo. Nalabit rebeng na maipaayan iti tiyangsa tapno isayangkat na ti akam na kas ama. Ang ulitek pagayam, adalem anaimbag ti ugalyen na iti agdama, ket tingitingem wenno timbangem anaimbag, no talaga napudno kadagiti balikas na. Ket ijay mo nga ibasar ti aramidem pangedeng, kasaom iti puso iti puso, ken diretsaan, saludsudem no anya ti biddot. Ngem si sasagana kamat, no anyaman ti isungbat na ken ka. No ti kalaysa, ket napateg mapagtalinaad, ay ket saanan abaybayagan, ket yaplagan ti ikaman. Oh, yeah! Ala, kastamanan, papagayam, aging gangay ti sumarunumanan, ngayon tay, panagdudupodop, panagdudusngay, iti tangatang, que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!